Edrych ymlaen I weld yr hogiau ifanc yma yn cymryd y llwyfan. Maen nhw wedi gwneud yn arbennig o dda llynydd yn curo'r Victory Shield. A rwan adeiladu ar hynny yn y gemau rhyngwladol yma, mae hein yn gemau rhagbrofol. Gobeithio y gwneud nhw'n dda, mae gynnon nhw wrthwynebwyr cry, yr iseldiroedd, da ni gyd yn gwybod amdanyn nhw am eu safon technegol nhw a'r tîm yma nhw wedi gynnyrchu. Mae'r Swistir hefyd yn eithriadol o gry yn yr oedran yma, ac wrth gwrs Albania fyddan nhw'n dod yma, ac hefyd yn trio rhoi sioe ymlaen, felly mae'n mynd I fod yn gystadleuaeth dyn ofnadwy. A gyda dwy gêm yn cael ei chwarae o fewn oriau i'w gilydd rhwng Parc Sbyty a Pharc y Ddraig, y gêm agoriadol oedd Cymru yn erbyn yr iseldiroedd. Smith y capten yn cael ei warchod gan Cadoglyw. Yn llwyddo gael y croesiad I mewn at y canol. Yn cael ei ffenni od Liam Edwards. A Cooper ar gyfforddiad yma Cymru ar y blaen yn erbyn yr iseldiroedd. Ni mond wedi chwarae 2 munud ar Barc y Ddraig a mae Cooper o Abertawe wedi rhwydo I Gymru. Chong ar croesiad. Jones ar cyffyrddiad. Ferman ar ergyd. Fymru'n heibio. Cyfle da i'r ymwelwyr. Dahydd Chong ar gig gornel. O, mae'n fler a mae'n gol i'r Oranje. Kieran Evans yr amddiffynwr a'r golwr yno. Cole da Silva. Glwb Chelsea yn gwarchod y Pêl. Motondo. O, tacl gadarn gan Ferman. O, mae yno I Smith. Smith yn taro'r trawst. Am gyfle I dîm Geraint Williams. Malasha. I Chong, chwarae o'r disgleiriau'r gêm, heb os mae Evans I lawr wedi anafu, mae'r chwarae parhau, mae Lasia mewn i'r cwrt, mae'n croesi, mae'n dod allan I Cadoglyw, Ferdi Cadoglyw yn taro'r postydd yr iseldiroedd, a nawr mae'r dyfarnwr yn stopio'r gêm am yr anaf. Oedd hwnna'n andros o gyfle da i'r iseldiroedd. Ben Woodburn ar gig gornel I Gymru. Cooper I fyny amdani, Cooper yn hwydo, ac mae Cymru nôl ar y blaen. 10 munud sy ar ôl yw hon yn mynd I fod yn fuddugoliaeth enwog i'r tîm ifanc. It's incredible, you know, playing a year up and to get 2 goals as well. Couldn't believe it. And you know, I've played my best game of my life there. We're in the bottom pot, so we know we've got the top 2 seeds first 2 games, and any time that a Welsh team beats Holland at football, it's a very good result. There's still 2 very tough games to go. We'll get across the other stadium now and watch the game this afternoon. The Swiss are the other top seeds, and they're a very good side as well. And I'm sure Albania will be looking to do what we've just done to Holland. Ond draw ar Barc Sbyty oedd dim sioc arall I fod wrth i'r Swistir sicrau'r pwyntiau yn yr hanner cyntaf. Andy Zakiri'n rhwydo o fewn 10 munud. Ac wrth I sawl wyneb cyfarwydd wylio yn cynnwys Brian Flynn, sgoriodd Cadrym Cameraj, ail gol y niwtraliaid ar ei ail gynnig. Y Swistir a Chymru felly yn fuddugol yn y rownd gyntaf o gemau. A deuddydd yn ddiweddarach roedd y 2 dîm gollodd I gemau cyntaf yn wynebu I gilydd ar Barc Sbyty. Dim ond un tîm oedd ynddi yn y glaw Cymreig traddodiadol, Bobby a Decanie gynt o Barcelona, nawr gyda Lerpwl rwydodd gol gyntaf iseldiroedd. Fe gymrodd I 3 chynnig I sgorio'r ail, Anderson Lopez o glwb Ajax yn procio'r Pêl dros y llinell. Wel, dros y llinell yn ôl y dyfarnwr, beth bynnag. Justin Kluivert, mab Patrick, greodd y nesaf, ail gol I Lopez, double Dutch yn wir. A dath 2 arall yn yr ail hanner, gol i'w rhwydi hunain gan Albania, a hon gan Dylan Fente. Trodd y sylw nôl I Barc y Ddraig wrth I Gymru herio'r Swistir, ac oedd ambell aelod arferol o'r garfan oedd ag anafiadau yn cynnwys Tyler Roberts, seren ifanc West Brom, wedi dod I gefnogi tîm Geraint Williams. Andy Zakiri ar Garlan. A'r bas yn hyfryd I lwybr camerau. Mae'n curo I ddyn. Ond yn methu curo Aaron Jones yn y gol. Zakiri o'n rheoli'n hyfryd a nawr mae adinus I Brandon Cooper. Andy Zakiri. Y Jones yn arbed. Dechrau da gan y Swistir. Edwards I Burton. Allan at Woodburn. Woodburn yn erbyn yn daw y capten. A mae'n sgipio heibio I ddyn. Ben Woodburn yn taro'r trawst o Onglem. Woodburn o glwb Lerpwl a ras unwaith o'r rhagor. Burton yn ei gosod I Smith. Smith, yn dawnsio heibio I ddynion, ond yn methu ar rhwydo. Y pennau fyny.
Angel yn camu fyny ystyn y bêl, a nawr mae allan o'i safle a mae Zakiri yn erbyn Brandon Cooper. Zakiri ar ras, Zakiri yn Ciro Jones ar y postyn agosa, mae'r Swistir yn y blaen. Maen nhw'n heiddi'r gol a Zakiri sydd wedi chalu. Angel y bas Letraws. Yn berffaith i Woodburn. Woodburn yn erbyn yn daw. Woodburn yn cadw'r bêl ar dir y byw, y cloesiad at y postyn pella, yr yrgyd yn ôl gan Cullen. O'n oddi ar y llinell. We've got 3 points and so have Holland. We play Albania. They play obviously this very good Swiss side, and we've got to better or match Holland's result. Dyna'r dasg i Gymru ar ddiwrnod ola'r gemau wrth wynebu Albania ar Barc y Ddraig. Tra tafiad carreg i ffwrdd ar Barc Spiti, roedd y Swistir yn erbyn yr Iseldiroedd, y ddwy gêm yn dechrau'r un pryd. A'r oraniau oedd yn bygwth yn gynnar, ergyd Leandro Fernandez yn cael ei chlyrio oddi ar y llinell. Yn y hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf, ath y Swistir lawr i 10. Karim Bertelli'n gadael am dacl hwyr ar Tahith Chong. Cwbwla. Ceros o'r cyffyrddiad ymlaen i Mikani. Mikani ar cyffyrddiad, Beiddgar! Dros y trawst wrth loc i Gymru. Cwlau yn ei gadlu i Ceros, y capten. Chwipio i mewn, a Myciani a Castrati yno. Dwi'm yn siŵr pwy gafodd y cyffyrddiad, mae Cymru ar ei hôl i yn y gêm allweddol on. Gyda Chymru ar ei hôl hi ar yr hanner o dim stop i'r Iseldiroedd yn yr ail gyfnod ar Barc Spiti, 2 i Dylan Fente yn y munudau cyntaf wedi troi. Cyn i'r capten Armando Obispo dderbyn rhodd gan golwr y Swistir. 4-1 gorffennodd hi, gol gysur i'r Swistir yn dilyn hat-trick Dylan Fente. Cymru felly yn gorfod ennill i sicrhau lle yn y ddau ucha. Toca yn cymryd ei gornel yn fyr i Ceros, yn ôl i Toca, ond Rabi Matondo ar pwysau yn sydyn ar chwaraewyr Albania, a mae'r gwrthymosodiad yma nawr. Evans yw'r cwmni y Matondo, mae mor chwym, mae mor gyflym yn cario'r bêl. Matondo'n dal i fynd i hun, mae'n ei gosod i Evans! Mae Cymru'n gyfartal ag am gol ragorol gan Kieran Evans. Y gwaith creu i gyd gan Matondo, mae Cymru nôl yn y gêm. Matondo, Edwards, Evans. Evans allan at Clwb da Silva, mae Cymru angen gol i sicrhau lle. Y bêl ar draws, Matondo, fodfeddi ffwrdd. It's such a pride when they put that shirt on at the moment. Nobody wants to be a Welsh team that doesn't get success. And as you say, it's filtered down from the first team. All of the staff are incredibly proud of the players, and we wait now to see if we go through as one of the 5 best third places in the group, which we hope will be the case. A gan bod record Cymru ymysg y gorau o'r holl dîmau o'r ffenodd yn drydydd, fe ddylai lle yn y rownd elite gael ei gadarnhau fori.